yo era un niño. Ya no recuerdo qué era la felicidad. El tiempo pasa, nada tiene sentido. No sé por qué aquella tarde yo dejé de existir. La melodía hace que esté calmado. Paso los días viendo a los niños reír. Sé quién lo hizo y tengo que atraparlo. No dejaré que haga daño a ninguno más. No sé si vivo o muero estando aquí metido, o si es que echo de menos estar donde nací. Ahora ya no estoy solo, ellos están conmigo. Ya nadie volverá a sufrir. Ha llegado el momento de encontrar nuestro alivio. Ese hombre demorado ha llegado a su fin. Ahora me vengaré del daño que has causado, y todos podremos dormir. Here's a little story about a man named Mike. He worked a job as security, he worked at night. I called him up with a little advice about them bad robot animals that don't play nice. Use the cameras, close the doors, or else you go to heaven like the Bot 87. When they bite your lobe and your brain spills out, the scary robots sometimes make me scream and shout. 12 to 6 didn't seem so bad, till I learned of all the evils Freddy's had. They wanna stuff my body in a Fazbear suit till my heart starts beating like a freshy fruit, yeah. 5 nights at Freddy's, please let me survive. 5 nights at Freddy's, endless animatronic frights. 5 nights, dim lights, no sleep, they creep. Lord help me survive. Power's running low, barely any left, as my heart starts pounding up against my chest. Should I close the door? Is it right outside? If I run out of power, I'll have nowhere else to hide. Need this job, that's why I came back.